Yashi kapaiya yaokahoma, yaokahom shinme, deaconbing, ramwui kathānabing, ojā ngarābing, kala Varewui shimli rāzang kahaiya manglā kachivali Good Friday wui ringkaphā salam rimeikapta mida leiya. Aja zimiksho Varewui naongarā ithum saikorawui vang ringkaphā zimiksho atam hili ilila shuruk khuikhavai yaokahomana kathara hāngkapam chikānmida kala church wui program committee nala hikathā aman saklāk kahai atam hi iwui vangla mida khaleiwui vang ringhaiya, ningshiya kaji hi rimeikapta hāngshokngaiya. Aja Good Friday hili ili ithum saikorawui vang machuk ngarumkhavai ili mikahaiya tuipongna, Cross li shaoshanlu, Cross li shaoshanlu, tuipamna John chapter 19 verse 6 eina khuishoklaga arui ngathor ithum machuk ngarumkhavai sāra. Kha rimeikapta ithum tuipong hi matāranglakha Varewui sokhami pong ngarumsa. Morei kaphunga mikumo ithumli atam kachida leishikhamiya Vare, namingli ningshida masot mida leiya. Zimiksho hi morei kaphunga khangazana i kathāwui vang eina nana Calvary Cross li thimi kahai chi manga eina nawui nao khangasā, mirin samphang khangasak chiwui vang nali ningshilāk haira. Arui ngathor atam hilila nawui khorumshimli ithum saikora, nana sāmi kahai saikora chi phaningungda nali ningkashi masot mikhavai rāzangda leiya. Ithum saikorali Vare, nana sokhami atam ngasā ngasakmilu, ngazanlāk kahaiya narao i nawui kathara hāngkapam hili nganingphāluishitda lei. Vare nana yangda da thei, iwui khangazan, iwui khavāt, kala iwui makathuk saikora nana theiser ko, iwui pangshap maleimana, narao ili Vare nana sāvaimiluishitlu, nana ningkachāng, kala nana kaphaning chi athishurda matuishokshap khavai, nana khuisang khavai tui akha sāda matuishokshap khavai, narao iwui khamor male, iwui phasā manglā tongtingda Vare nana sāvaimiluishitlu, nawui kharing tui hi shākhi sāupai, nganā ngarumkida khalei ithum saikorawui vang sokhami atam ngasā ngasakmilu da atam pung hi nawui pāngli horsangda leiya. Saikorawui vang ithumli ngatangkhamiya Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Aja zimiksho Aja zimiksho hi Varewui nao ngasāda khalei ithum saikorawui vang ringphāmeikap kaja zimikshona. Khiwui vang khala jiakha ithum khalattana marunkhui kharar, na khalattana marunkhui kharar, okathuiwui sinā lupā lan chieina marunkhuirarmada khaleiya leiman chi Jishu Khristana Calvary Cross li thikhami chi manga eina nawui iwui leiman saikora runkhami zimiksho akha sāda ithum saikorawui vang ringkaphā zimikshona, kala Vareli ithum saikora masotmi ngarumsa kaji hi rimeikapta hāngshokngaiya. Ili matui, ithumli machuk ngarumkhavai mikahaiya iwui tuipong hiwui tuipam Bible text hi pāshok ngarumsa rimeikapta. John chapter 19 wui verse 6 chi ili khamiya tuipong, tuipamna, kha ina verse 5 eina 6 chi pāshokngaiya. John chapter 19 verse 5, 6. Chieina Jishuna kashat tuhon ngahonda kala mengching kahai kachon ngavaida kayāngli shoka. Pilatena athumli hānga, yanglu, mi chi hina. Pāngmon akhokabing kala kathānabingna ali kathei eina, "Cross li shaoshan haolu, cross li shaoshan haolu," da vaokazama. Pilatena athumli hānga, "Chithākha nathumna rākhuilaga cross li shaoshanlu, kaja iya awuili khikha khayon masamphangmana." Ithumna John chapter 19 hili, John chapter 19 verse 1 to 16 hili pākhayang atam chitharan, Jishu Khristali shaothat khavai tuitak khamiwui maramli kapihaida lei. Kala ili mikahaiya tuipam hina matailāk eina khi theingasak khala, kala khipāna khipāli kahāng khala kaji atam chitharan, pāngmon khareibing kala Jihudinaobingna Pilateli Jishu Khristali cross li shaoshan khavai Jishu Khristali shaothat khavaiwui vang khamayā, kapo, vaokashoka akhon ngasāya. Arui ngathor machuk ngarum khangaina, krush li shaoshanlu, krush li shaoshanhaolu da hāngda khaleiya tuipong hili rinlaga matui khangai rimeikapta, kachikathā mibingli krush li shaoshan khala kaji hi, ithumna Varewui kharinga tuili pākhayang atam chitharan rimeikapta hithāda samphanga. Galatians chapter 3 verse 13 chili kapā atam chitharan kachikathā mili krush li shaoshan khala kaji hi tharlāk eina hāngmihaida lei. Chili Paulna khi hāngkhala jiakha, thingtungli kathiya a chi Varewui khonshat lungli leiya da hānga. Hāngda khaleiya tuiyār china ithumli khi theingasak khala jiakha, krush li shaokashan kaji hiva maram maleila mashaoshan phāphāmana. Kha maram khalei chiwui vang shaokashanna. Kachikathā maram leikhala jiakha, Varewui khonshat samphang kahaiya mibing china thingtungli cross li shaoshanki kajina kaji hi Paulna Galatian naobingli, Galatians chapter 3 wui verse 13 chili pākha ithumli theikhuingasaka. Kala kakhane sāda Mark chapter 15 wui verse 27 chili pāluishit kaji atam chitharan, Jishu Khristali cross li shaokashan atam chitharan, mi khani ali ngarumda shaoshanna kaji khararchan ithum shāya. Ali wuishong yāshong shaoshanda khaleiya mi khani chi kachikathā mi khala jiakha, khalinaona da hānga. Khali kasā, Varewui ningkachāng chālungli makharing, ain kailaga kasā, mi shaokathāda mi, zakkashi ot kasā mibing hili cross li shaokashan kho kaji hi Rome sorkarwui zatkhanā kala Varewui kharinga tuili ithumli tharlāk eina hāngmihai. Chithākha arui ngathor ili mikahaiya tuipam, krush li shaoshanlu, krush li shaoshanhaolu da hāngda khaleiya tui hi Jishu Khristali shaoshan khavaiwui vang kapona jiakha, Jishu Khrista hili cross li shaoshan ngayila kaji hi arui ngathor rāzangda khalei ithum saikora machuk ngarumsa. Cross li shaokashan kaji hiva Varewui ningkhami mamayonmada ain kaikahai, kala Varewui khonshat samphang kahaiya zakkashiya mi chili sākathatna jiakha, ithumli ngatangkhami Jishu Khrista hili cross li shaoshan ngayila kaji ithum machuksa. Rimeikapta ithumna Varewui kharinga tuili pāluishit kaji atam chitharan, 1 Peter chapter 2 wui verse 22 chili pākha, chili khi hāngkhala jiakha, Jishu Khrista hiva morei masāmana, kala kakapik tui khamatui khipānakha mashāmana da 1 Peter chapter 2 wui verse 22 chili pākha samphanga. Kala ithum saikoranala machukyangsa, arui ngathor atam hili Jishu Khristana okathuili rālaga awui kathi zimiksho vāshungchaoda awui mirin khararchan chi pākhayang atam chitharan, Jishu Khristana zakshilāk kahaiya khamakhao ot sākahai ithum khararchan masamphangmana. Ana lihaowa kaji khararchan ithum matheimana. Kala Jishu Khristana mi shaothathaowa, zakkashi ot sāya kaji khararchan masamphanglākmakho. Kha ali yangkashiyabing china ali yansai khavai apong kachungkha sāsālala, ana ali yangkashiyabingwui vang seihā sāmiya. Ana zakkashi khikha masālākla, Avāva Varena ali sāngasak khangai, okathui hili chihorāda khalei kharing chi ungshung khavaiwui vang, ana Avāva Vareli ngakao mamanda awui mirin ringa kaji khararchan chili kapā tharan samphanga. Kala chimang maningla, Jishu Khrista hi khamashunga mina kaji hi ithum ili mikahaiya tuipam hili, John chapter 19, John chapter 18 eina pāphoklaga 19 chili pātāshung kaji atam chitharan, Jishu Khristawuili khayon khikha masamphangmana kaji ithumna samphanga. Ithumna hili pākha, John chapter 18 wui verse 38, John chapter 19 verse 4, kala John chapter 19 verse 6 hili pākhayang atam chitharan, Jihudinaobingna, pāngmon khareibingna Jishu Khristali Pilatewui pāngli rāmisanga. Rāmisangda khaleiwui khamataiya kharing chiva, ithumna John chapter 18 wui verse 30 chili pākha, mipā hina yong ot masāsāsi kaja nawuili makhuirāmara da hānga. Jishu Khristana yong ot sāhaira, Varewui ningkachāng chālungli maringla, ana minamda, kala makhamashunga tui matuida khalei chiwui vang, nawuili khuikharāna da Pilatewuili khuirai. Pilatewuili khuikharā atam chitharan, Jishuna khi khayon sālāk haokhala da Pilatena Jishuli question kachungkha ngahāna. Ngahānda khaleiwui alungli Pilatena khi, Jishuwui eina khi theikakhui samphangkhala jiakha, ina mipā hiwui eina khayon khikha masamphangmana kaji hi, ana kathumshida vaoshoka. Ithumna ina hāngkahai verse 8, John chapter 18:35, kala John chapter 9 wui verse 4 kala verse 6 chili kathumshida Jishu Khristali ana ngahāna, kala mibingwui mangāli ina awuili khayon khikha masamphangmana da shākhi sāya, latluida ngahānluishita, kha ngahānda ngahānmamanlaga awuili khayon khikha masamphangmana da theikhui ngasaka. Hina khi theingasakhala jiakha, ithumli ngatangkhami Jishu Khrista hi morei makhaleiya, kala khayon khikha makhaleiya mi akhana kaji ithumli theikhui ngasaka. Pāshok kahaiya tuipam, John chapter 19 wui verse 6 chili, Jishu Khristawuili khayon maleimana da mibingwui mangāli Jishu Khristali khuikashok atam chitharan, Jihudinaobing, pāngmon akhokabing, Jishu Khristali yangkashiya mibingwui mangāli Jishuli khuishoka. Khuikashok atam chitharan, mibing china Jishu Khristali azak theikhaleoda, ali krush li shaoshanlu, krush li shaoshanhaolu kaji hi athumna chili panglāk eina markhangai marda vaokaiya. Awuili khayon maleimana chisālala, ali sāthat phalungra kaji athumwui ningli kharin leihaoda chithāda vaowa. Vaoda khaleiya mibing hi kachikathā mibing khala kaji hi latluida ithum machuk ngarumsa. Hili ithumna verse 7 chili tāpākha chili hāngda khalei, Jihudinaobingna ngahānkai, a Varewui naomayarana da kahāngwui vang, a thingayi phalunga kaji hi ainli kapihaida lei. Chili tharlāk eina chithei khangasak, Jishu Khristali shaothatlu da, Jishu Khristali krush li shaoshanhaolu da vaoda khaleiyabing chi, Jishu Khristawui miyur Jihudinaobingna ali yorkazāna kaji hi ithumli tuiyār hina theingasaka. Kala matailāk eina athumna Jishu Khristali khiwui vang shaothatngaihao, Jishu Khrista hi Varewui naomayarana da athum mamayāmana. Kala Jishu Khrista hi awungana da makhamayāwui vang, Jishuna i hi Varewui naomayarana da shākhi sāda khaleiwui vang, ali shaothatngaiya. Kala ithumna Moseswui ainli ngaheo khayang atam chitharan, hikathā mi hili lunggui eina horthatngaiya kaji hi ithumna Pāngmonshi kapi kasang 24, tuizā 16 chili kapā atam chitharan, Prohowui mingli khonkashi mi chili shaothatra da ngashit kahaiya tui chi eina Jishu Khristana hāngda khalei, makhamashunga tui matuida khalei, Varewui mangāli khayon matuida khaleiwui vang ali shaothatngaiya, shaothat phalungra, chiwui vang eina ali krush li shaoshanlu, kala ali shaothathaolu kaji hi awui mibingna khavaona. Kha ithumna thuikahaiya Palm Sunday zimiksho latluida phaningungsa. Palm Sunday wui message li ishiwui ojānala hiwui maramli mention sāhaira. Chili khipālongna Jishu Khrista hi Hosanna, Davidwui naomayarali Hosanna, chuimeikap kachili Hosanna, Prohowui mingli kharā achi kula mahaida khavaowa mibing chi khipālong khala kaji atam chitharan, Jihudinaobingna khavao ngasāsāluiya. Ithumna John li, John chapter 12 verse 12 to 13 chili pākha chili, Jihudinaobingna Jishu Khrista Jerusalemli rākazang atam chitharan khavaona kaji hi chapter 12 wui verse 12, 13 chili theingasaka. Hili kathāda hāngkhala jiakha, kakhane thang makānkhami phanitli kharā Jihudi kachungkhana Jishu Jerusalemli rārāli kaji shai. Chieina athumna khanaina singlaga Jishuli samphanga, samphangkhavai vai. Kala Hosanna, Prohowui mingli kharā Israelwui awungali kula mahairanu da vaowa. Vaoda khalei hi Jihudinaobingna, Jishu Khrista rārāli kaji kashā atam chitharan, athumna Jishu Khristali khanaina reokhuida, thingna reokhuilaga Jishuli masotmiya. Ithumwui awungana, ithumwui huikhamena kaji hi athumna masotmi ko. Kha Jishu Khristali thikhavai, awui kathi zimiksho kharā atam chitharan, athumna Jishu Khrista hi Varewui naomayara maningmana, ithumwui awunga maningmana, ithumwui awungava Caesarna. Caesar maningla ithumwui awunga khangatei maleilākmana. Chiwui vang eina ana khanguiya shākhi sāda khalei vang ali shaothatngaiya da kahāngna. Arui ngathor iramnaobing saikora, rāzangda khalei ithum saikorawui mirinla machukyang ngasakngaiya. Vareshi sāda iram phali centenary mayonkhavai ithum apong kachungkha eina ngarānda lei. Okathuiwui ot mangā eina lapai, shimkhur kharing kharakva lunglila, zingkum 100 kakashunga nitrei hili, i kala iwui shimkhur kathāda leisārakhala, phasā rinli lapai, manglā rinli lapai, kathāda okthuisārakhala da ithum khangarāna mirinna. Kala na khalattawui, i khalattawui zingkum machukyanglaga, okathui hili rāokthuida, Jishu Khristali mirin misangda, i Varewui nao sāhaokai da misangkahai ithumwui mirin, shongza, manglā rinpheikar, kathāda karda leikhala chang kaji machuk ngasakngai ho. Ithum ringkaphā atam chitharan, kakhanang atam chitharan, ithum Vareli ngakaowa. Ringkaphā atam chitharan Vareli malaihao. Aja nawui mirin, nana ringda khaleiya mirin, nana sāda khalei otsak, thangkachida nana sāda khalei mirin kharing kharak hina, Varewui mangāli maikhayā mirin ngasā ngasakda leika, kha Varewui mangāli wukkakhanang chara katā mirin ngasā ngasakda leikhala, ithum khalattawui wuklung kapeo yangsei. Kala nana Varewui mangāli nawui mirin ringda khalei hi, Varewui vang shākhi sāda, khamashunga mirin chili ringda leiakha, Vareli masotmisei. Kha na iwui mirin eina mi khangateiwui vang chara tāngasakda leiakha, nawui mirin eina Varewui mangāli maikashi mirin ringngasakda leiakha, text hili hāngkahai thāda, cross li shaoshanhaolu, cross li shaoshanhaolu da vaoda khaleiya mi kathā china i ngasāya da kahāng hili makaimara da shitsangai. Nawui khamorna Jishu Khristali cross li shaoshanhaolu, cross li shaoshanlu da mavaosālala, nawui otsak china Jishu Khristali maishi ngasakda leiakha, Vareli maishi ngasakda leiakha, vaoda khalei chili nawui iwui sharukla zangai kaji machuklaga, arui ngathor na Vareshi sāda, Varewui nao akha sāda okthuira kahaiya mirin pheikar phaningunglaga, kapaiunglaga, Good Friday zimiksho samkaphang hiva mirin ngacheikhuida, Varena nali ili khi sāngasakngaikhala chang, awui nao akha sāda nawui sāran khi leikhala chang, khamashung chili nganingkakā Vareshi, Varewui nao avava sāsei kaji hi arui ngathor hāngngaiya. Kala kakhane sāda ithumna khararchan hili pākhayang atam chitharan, Pilateli Jishu Khristawui khayon phākhuikhavai, mashun bichar sāmikhavai Pilatewui pāngli Jihudinaobingna, pāngmon akhokabingna, ain kathembingna rāmi kasangna. Kha Pilatena khi sākhala, hāngkahaiya tuiyār Jishu Khrista hi yom ana makaphā yom ot sākahaiwui vang nali khuikharāna, mashun chi bichar sāmilu, kala awuili khayon leiphungngai da khuikharā atam chitharan, Pilatena Jishu Khristali question ngahāna, kachungkha ngahāna. Khangahān atam chitharan Pilatena Jishu Khristawuili khayon khikha masamphangmana. A hi khamashunga mina, kathara mina kaji hi ana theishingkhui, kala awui khamorna shākhi sāi, mibingwui mangāli ana vaomalāna, Jishu Khristawuili khayon khikha maleimana da theishingkhui. Kala chimang maningla, ithumna latluishitda Matthew chapter 27 wui verse 19 chili kapā atam chitharan, Pilatewui apreiva eina tangda ali tui akha shiratrai da hānga. Chi ithum pāshoksa, Matthew chapter 27 wui verse 19 chili pākha hithāda kapihai. Chili lāngda Pilatena bichar sākhavai pamli leilakha, apreivana ali tui akha shirāda, khayon makhalei mi chili khikha sākhavai maleimana. Khikhalajila arui ngayā iwui mangshong ina awui vang tarākha khananghaira. Pilatena bichar pamli nganingda leilakha, Jishu Khristali bichar sāda leilakha atam chitharan, decision kathāda khuirakhala da khalei atam chitharan, awui apreiva eina tangda ali tui shiratrai. Awuili khayon khikha maleimakho, na awui tungli masāphaphāpaimarakho, i awui vang eina angayā mangshong i tarākha khananghairakho da hāngmiya. Kha chithāda hāngmisālala, Pilatena khi decision khuikhala kaji atam chitharan, ithumna John chapter 19 wui verse 12 li pākha hithāda hānghai. Pilatena tui chi shālaga Jishuli chihomikhavai khangarān sāi, kha Jihudibingna, na ali chihomihaiakha, na Caesarwui ngasotnao maningmana, awunga sākhavai khangarān kasā mi chi Caesarli yangkashina da vaowa. Ana Jishu Khristali khayon khikha maleimana kaji theikhuihaoda, ali chihomikhavai khangarān kasā atam chitharan, Jihudinaobingna khi vaoshok do, nana ali chihomihaiakha, na Caesar awungali maleikashina. Kala Caesar awungali, awunga khangatei sākhavaiwui vang, Jishu Khrista awungana kaji shākhi khami hili makhamayāwui vang eina, nana ali chihomihaiakha, na ali maleikashi mina da ithumna khuirakho da hāngda khaleiya tui china Pilatewui ningli ngatha ngasakhaowa. Khamashung bichar sāmiki kajiwui mahutliva, khamuiya bichar ngasāthuihaowa. Aja Vareshi ithumwui mirin hila hilāka. Aja khamashungla lungli nganingda khalei mi machungmana. Kha khayonli nganingda khalei mina chungmeikhara. Mashun chi hina da theisālala ithum mashun chili pheinai sāhailaga makhamashunga chili nganingkahai kachungkha lei. Ithumwui manglārin, Vareshi rinwui shongzāwui alunglila, aja na i Varena nali khi sāngasakngai khala kaji ithum theiya. Kha thālala, theihaisālala, chili pheinai sāhailaga, nawui phasāwui ningkachāng, kala nawui okathuiwui sinā lupā lan, okathuiwui mirin chili ngashan yanglaga ithum Vareli khanukli hailaga, nawui ningkachāng china mangāli hailaga mirin pheikar karda ringda khalei kachungkha lei. Kala hili pākha athumwui vang mashun bichar sāmikhavai akhava Pilateli khuivai. Aja iram phalilila Varena somida kathem thangkhamei mi kachungkha leiya, kathem aramna kaji hi kachungkhana shākhi sāhaira, kala ithumnala mayāya. Kathem thangkhamei ramna, kashānga ramna, kala ramva lungli kathāna kachungkha lei. Kha kathāna sāda Varena thao neomida kapanghai sālala, Varewui ningkachāng mashun chiwui alungli maringla okthuida khalei kachungkhala khalei thāda theiya. China iram phaliwui manglārin shongzāwui alungli mareisangkapai apong kachungkhala leilāka da iva shānkhui. Kala chimang maningla, ichichā khalattawui mirinla machukyanglaga, na Varewui mangāli khamashung chi hikho, khayon hikho da ringda leila. Kala aja ava avā sāda khaleibing, naongarābingli khamashung chi hina, kala khayon chi hikho, Varena sāngasakkhangai chi hikho da mashunwui alungli bichar sāmida shimkhur chingri eina okthuida leila kaji ithum khalatta machukyanglaga, hili Pilatena okathuiwui awunga chili ngacheehaoda, kala khayākakā chili khorumkahai chiwui vang eina ana khi sā chilaga mashun Jishu Khristawuili khayon khikha maleimana kaji theisālala mashun chili pheinai sāhailaga khayonna chili ana mayāmihaowa. Aja ithumwui mirinla machukyanglaga mashungkhuisa, thuikahai mirinli ithum khanguiya mirinli pheikar karkahai, okthuirākahai kayākha leisālala, aja ithum Good Friday samkaphang alung hili, Varena nali khi sāngasakngaili, nawui mirin pheikar kali zatda lei, kali phei ngaphokhaira, machukkhuiserlaga ithum Varewui mangāli mirin mikasang ngasāsa kaji hi hāngngaiya. Jishu Khristana maikashi kachot kachāng phungkahai saikora chi matailāk eina khiwui vang eina kaphung khala chang, mikumo ithumna Jishu Khristali maleishimana, Vareli maleishimana, kha Avāna nali ili leishilāka. Ithumna Varewui kharinga tuili kapā atam chitharan, 2 Corinth chapter 5 wui verse 21 chili pākha chili hithāda kapisanghai. 2 Corinth chapter 5 wui verse 21. Kaja morei makhaleiya ali ithumwui vang eina morei phungngasaka, chiwui vang eina awui lungli ithum Varewui khamashung khangarong ngasāpai da hānga. Jishu Khrista morei masāmana, kha nawui iwui moreiwui vang eina ana phungmihaira, kala ana phungmikahai, kachot kachāng phungmikahai chiwui manga eina nali na i hi Varewui mangāli khamashung khangaronga mi ngasākhangasakna kaji hi Varewui kharinga tuili hānghaiya. Khayon makhaleiya Jishu china nawui vang eina iwui vang eina phungkhami kho. Cross li shaokashan chi nawui vang iwui vang einana, ali cross li mashaoshan ngayimana kaji ithum shānkakhui eina ngasoda arui ngathorva Varena sāmikahai, kala Jishu Khristana nawui vang iwui vang phungmikahai saikora chiwui vang ithum ali masot khamiya atam ngasāsa kaji hi hāngngaiya. Kala ithumna Isaiah 53 wui verse 5, 6 chili pākha chili tharlāk eina ithumli hāngmikahai, mikumo morei kaphunga ithum, mikumo Varewui mangāli khonshat samphangkahaiya ithumwui vang eina Jishu Khristana cross li thikhami kho. Mikumo ithum hi Varewui mangāli khonshat samphangkahaiya mina kaji hi ithumna haokaphok lairikli pākha, Adam eina Eve na Varewui kahāng makhanganā chiwui vang, nani hi masāpaimara kho da anili mikahai, ain parkahai chi, anina kaikahai chiwui vang, Varena Adam eina Eve li khonshiya da hānga. Aniwui khonshat samkaphang chiwui manga eina aja na ila Varewui mangāli khonshat samphanglaga kharinga mirin chili ringa. Chiwui alungli Jishu Khristana nawui vang iwui vang kathāda ngatangmi do jiakha, Isaiah kapi kasang 53, tuizā 5 eina 6. Kha ithumwui chon khamakanwui vang ali khamā kazina, ali ithumwui khayon khamangwui vang vang phasā shiningmi, ali hāngkhamachin chieina ithumli kharai samphanga, kala awui khamachon china ithumli raimi. Yao thāda ithum saikora muthuiser haira, kachichā khalattawui apongli thuihaira, chieina ithum saikorawui morei awui tungli Prohona parmiya. Nawui iwui moreiwui vang eina Jishu Khristali Varena parmi kahaina, ana phungmi kahaina, awui phasā shiningda khalei, kashatkui hon ngahonda khalei, arapli kachei eina rungda khalei, khangashei maikashi, zakkashiya cross chi phungda, nawui vang iwui vang thikhamilāk kho kaji hi Good Friday ithum mayonchinga. Zingkum kachida Varena mayāmida ithum kasāngkha Good Friday mayonrāhaira. Kha chiwui kakhalat chi kachangkhat ithum theishingkhuida, Vareli masotmida ithum mayonlākda leila? Ajakum na i arui ngathor aja zimiksho Good Friday samkaphang hiva kakhalat khaleiya Good Friday ngasālāksa. Nali sāmi kahai, nawui morei leiman chi, iwui morei leiman chi, ishāvāna, ishāvana marunmipaimana. Ili Varena somida shānglāk eina okathuiwui sinā lupā lan kachungkha mathunsangHailaga, mathunsangHailaga, lan chieina, sinā lupā chieinala marunkhuipaimana. Kha khi khamakhāwa morei chili tharmi khavai chiva, kathar eina runmiki kaji, kajina kaji phaninglaga, Jishu Khrista morei maleilākmakho, na iwui vang eina ana thikhamilāka, nawui vang iwui vang eina ana kachot kachāng phungkhamina kaji hi, aja zimiksho ithum shānkhuilaga, kachangkhat Vare chili masotmilāksa, Jishu Khristali masotmisa, Calvary Cross tungli maikashi kachot kachāng phungda, kala phungda khalei saikora hi, Avāva Varena Jishu Khristali mikumo ithumwui morei saikora leiman runmi ngasakra da, Avāva Varena Jishu Khristali okathuili chihorāda khaleiya kharing chi ungshung khavaiwui vang, yangkashebingna ali kachot kachāng kayākha misālala, saikora chiwui vang ana khānga. Avāva Vareli Gethsemane yāmguili vāda pangshap pokhuiya, pokakhui eina ngasoda ana phungkashap pangshap samphangda, nawui iwui morei leiman saikora runmihaira kaji phaningda ithum masotmilāksa. Latluida hāngngaiya, nawui iwui manglārin pheikar machukyanglaga, Pilate thāda, kala Jihudinaobing thāda, khamashung chi khikhala da theihaisālala, nana khamashung chili pheinai sāhailaga, khanguiya mirin, Varena maningkachānga mirin chili ringda leiakha, nawui iwui kashimān ngasāra kho. Kha na ili ngatamkhui khavaiwui vang Jishu Khristanava nawui leiman rārunmihaira. Ithumna Jishu Khristali mirin mikasang atam chitharan, kala nawui morei leiman saikora Jishu Khristana runmihaira da ali mirin misangda kharing atam chitharan, ithum saikorawui vang sokhami mirin, ringkaphā mirin chi ngasāra kaji hi arui ngathor hāngngaiya. Mashun chiwui alungli okthuisa, Varena sāngasak khangai chiwui alungli ringsa, Jishu Khristali cross li shaoshanhaolu, kala shaoshanlu da khavāwa mirin chi ithum maringasa kaji hi hāngngaiya. Naomeikapta ina Bible tuipam akha pāshoklaga hina khangachang ngasāra. First Peter chapter 2 wui verse 22. First Peter chapter 2 wui verse 22 to 24 hi pāshokngai. Amorei masāmana kala kakapik tui khamatui khipānakha mashāmana. Ali kachipat chitharan ana kachipat tui eina mangahānkāmana. Ana kachot tharan mamachitmana. Kha khamashung bichar sāmi Vare chili awui kachihān leichinga. Moreili thihailaga khamashung khangarong ot sākhavai Khrista akhalattana ithumwui morei aphasāli ngasoda thingtungli phungmihaira. Nganākakhuiya mi kachivawui vang sokhami kasāranu. Ningshilāk haira.